rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hna, Chin miphun hrawng bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang le khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hrung in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai nga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lai rel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu a sawm zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tuar in tuzan zong hung lawm tein kan don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le atu lio kan dothlennak a dirkamhtu, thazaang a petu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. I tuzan vaurawng program hi kan kan tulio kan dothlennak kan spokesperson biachimnak official in biachimnak nawl a neitu Pu Thetni Salai Thetni nih man kan telpi khawh i Pathian nih himnak le damnak ṭhawnnak a pek rih i hi Vaurawng tlang ṭhut khawh caah hin a cungah lawmhnak tampi kan nei. I si tu lio kan dirhmun cu ho paoh nih kan theih cio bantukin kan miphun tuanbia ah kan ram tuanbia ah tulio tluk i a linhsat caan hi a um lo. Hi chan vialte lakah atu lio tluk in kan ram kan miphun nih linsa in thil a ton a tong bal lo i a ton cuahmah lio pi khi a si i tuzan tuzan bantuk caan i bantukin bia kan chim kan relmi kan theih kan ngaih dingmi zong hi tuanbia ai cang te dingmi khi an si. A biapi ngaingaimi dirhmun ah kan dir lio a si i cucaah ho paoh nih mipi nih hin kan ralkap hna nih hriamhme nam he le nun ri ah an cawl cuahmah bantukin mipi zong nih hin kan thinlung hi kan dothlennak ah hin kan hlinh ve a hau i cuticun kan dihlak tein kan ṭanrual kha a haumi a si caah bantuk thazaang peknak i dirkamhnak i live in atu i hetchet tiah media hmang in tlang kan aumi kan i kan i chiamtonhmi hna thazaang kan i pekmi hna hi kamkhat lei cun tampi hmual rak neimi thazaang pek tonnak ka rak si ve caah khan kan live zong kha share piak kha rak kan bawm cio u law. Varong page an kan hack hnu cu kan page i kan live hi share piak kha kan herh bak ko. Share piak lo khan cun kanmah hrimhrim hi thazaang kan nei ti lo, ṭhutnak thazaang hi kan nei ti lo. Nan kan share piak kha kan thazaang a si. Cucaah cun share piak khan rak kan bawm cio law ka kan chim kan relmi cio kan hi ka he rak thei rak ngai cio hna hna seh ti kha kan saduhthah a si. Cucun atu lio hi CNF le atu ah ṭangrual phu kan ti a fawinak in a ṭangṭimi hna vialte atu hlawhtlinnak an hmuhmi te zong kan kan man theih tikah kan i lawm kan ti kam khat li ah cun nunnak a liammi hna an um ve caah khan hliamtuar hmanh an um ve caah khan kan i lawmh tluk khan kam khat le khan kan lung a fak i kan ngaih zong a chia fawn cun i cawh ṭhup hin a zei deuh hme kan tuar lai lawmhnak le maw kan thinlung kan chiah lai i ngaihchiat lungfahnak le kan thinlung kan chiah lai timi karlak ah khan tu hi tu hi kan i zi lulh lio bantuk khi a si cucaah cun tu lio bantuk caan ah khan thazaang a pek cio kan hau i tuarpinak bantuk zong si i lawmhpinak bantuk zong a si i kha khan atu dirkamnak a bik cun ai fonh ko kha kha kan ralkap hna thazaang peknak kan in ṭanpi ko hna hi kan dir kan in dirpi ko hna hi ka rak um ve ko hi ka rak i thlak ve ka rak i tel ve kan zoh sawsawh bak hna lo timi langhternak caah khan kut samh khawh le zel number kan ṭialmi ah khan kut samh khawh zong kha rak kan zuam piak cio u law kut an samh cangmi nan cung cungah kan nan cung kan i lawm. Cucun atu bantuk caan teinak thantar hna ramri ah atu nitlak lei ramri India he pehtlaihnak high ki ki main road a simi lampi a si ve mi ri ri lampi hna i tui thantar hna kan man thlai ve mi kha cu kan miphun thantar hna kan man thlai ve mi kha cu kan chunmang pakhat a van tlinnak khi a si i nunnak kam khat le a liam an liam nunnak zong cu dothlen ah cun an liam tawn ti kho pawn kan theih cio bantukin kam khat ahcun a phu ko teinak timi hla kan sakmi bantuk kha ong si cang i kan lungfahnak vialte kha thantar hna van tar ahcun aw a phu ko tiin i hnemhnak te khi i hnemh khawhnak thazaang hna kan van nei le kan i lawm taktak kan khon le cun cucaah cun thazaang pek an phu lampi an phu ṭanpi an phu dirpi an phu bak ko. Cu bantuk caan i a rak zoh sawhmi hna kan si ahcun kan dothlennak hi a cuan sawhmi kan si lai caah khan cute cu ramthok biasernak van chim ta ka van duh i biahmaiṭhi bantuk ah Sivarong hi thlacamnak tein kan thok cang caah khan keimah nih thlacamnak ka van ka van nei ta lai thla kan cam hna lai. Lianngan bik zo Pathian kan Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i tuzan bantuk nin chun bantuk caan ṭha caan sunglawi zong Bawipa na kan phakter i tuzan ah Bawipa hika vaurong tlangaunak buantual hmangin kan miphun dothlennak ca a herhmi i chim chim awk a ṭhami vialte chim ti rel ti dingin le thazaang i pek ṭhan dingin le cun hmailei ah teinak tiang kar hlang thazaang hrim ṭhannak le thazaang peknak tuzan ah program hman ṭhan kan tim i kan caan hin amah nih Thiang Thlarau lam kan hruai lo kan umpi lo i ka chim sual rel sual um lo in Bawipa a herhmi i kan dothlennak thazaang a simi ṭuanvo tampi a ṭuan khawh nakhnga dingah a chimtu a reltu le a rak zohtu a rak ngaitu thazaang chuahtu vialte kan kan dihlak cungah na thluachuahnak thar tlung ko seh. Kan caan na Thiang Thlarau nangmah lam kan hruai kan uk ko tiin Khrih Jesuh na min thla cam ka Pa kan Pathian. Amen. Amen. A si ahcun kan ka puthet kha kan man sawm colh ko lai. Atu lio kan dirhmun kan sining kan ralkap hna dirhmun sining kan dothlennak dirhmun sining chim awk a ṭhami vial mah nih kan kan chim hong kan chim dingin upatnak he ka van sawm. Hello. Tampi ka lawm. Hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap pasalṭha hna upatnak ka pek hna. Hi buainak ruangah ralzam dirhmun a dirmi hna, ramlak ah a tlik a zammi hna, kan mipi hna an harsatnak kan hrawmpi hna. Hi harsatnak vialte kan tei hlan chung, kan luan khawh hlan chung, kan duhmi, kan ram ah kan duhmi political system, kan ser khawh hlan tiang mipi he kan dirṭi lai. Kannih cu mipi ralkap kan si. Cucaah nan ngaihchiatnak zei vialte hi lawmnak ni a tlang hlan tiang cu kan ṭangṭi rih ko lai timi a hmasa bik in chim ka duh. Nai i November ni 13 ni in Rikhodar camp pahnih kan lak i ram le miphun caah nunnak a liammi kan nau kan fale hna an um. Atu ah hriamhma tuarmi zong an um, kan mipi zong an um. Cu bantuk harsatnak kan tong i atu ah anmah caah zong a bik in thlacamnak he ngeichiat chawva he rak ṭangpi cio u law timi nawl kan duh hna. Hi ri kahnak ah hin kannih CNA, Thantlang, CDF, CDF, Hualngoram, cun PDA, Tidim mino, PDA pawl, cun CDF Zangiat ram kan ralkap hna he dohṭi cu si. Cucu si le Pathian kan sinah a kan umpi i harsanak phun zakip nunnak thap in rih khodar hi kan lak khomi cu si. Rih khodar hi a hman hi India Myanmar kungtui yi lanchawng India le Kawlram i chawletnak lam nganpi si. India le Kawlram kar i sipuai kungtui yi an tuahnak gate nganpi umnak si i hi rih hi cu kungtui yi miuh kan ti kho chawdawrnak khua cucu atu ah kan laknak kan laknak cu si. Kan laknak chan hi Min Aung Hlaing kan doh tikah hin ral doh lawng si loin ka kip in a tlak khawhnak caah sipuai aya naingan ye aya tan ye taman ye aya tiin simi hna hi tampi pali panga on in dohmi si. Tuah amah i a rian a kal khawh lonak caah cun a sipuai hi phit ve a hau. Hihi amah i sipuazi a tuahnak ah ral a ka hruai lai a tinak ah a bawmchantu cu si ve. Cucaah cun kanmah in strategy tactic kan suai ning tein khan atu ah kan doh i kan lak khawhmi cu si. Le atu dirhmun ah mipi zong an zam i atu cu mipi pawl kan ram ah zalon tein hnangam tein atu an lut thluahmah cang. Hi ah hin Nesat Lancawng a si bantuk in hika hi cu hmawngkhu ti bantuk, misual ti bantuk, drugs ti bantuk hei ti pawl tampi a lut khomi si caah hihi kannih hriamtlai bu pawl nih ṭha tein khan atu hi kan veng lio si. Rauhhlan ah ṭha tein felfai tein mipi uknak kha kan ser colh lai. Uknak kan ser tikah amah a khua chungah a ummi mipi lila kha ṭha tein hman i hitihin kalpi kan i tim deuh si. Cucu rih kong ah si lai. Hi kannih CNF he tlangkop in CNF CNA tlangkop he aa telmi CDF Thantlang, CDF Hualngoram, Tilim PDA cu CDF Zangiat ram hna an ralkap hna kan dohṭi i anmah kan dohṭimi ah Tilim PDA i kan naupa pakhat te nunnak a liam. Cucu kan camp te ah hin kan vui hi lio ah ani anatasuhmu le anau pakhat tlangval nu te khin si an mah nih an ra thlah. An ra thlah i cu ahcun bia a chim a chim kho lo. Ralkap a si hmanh ah ngakchia te mino te siangngakchia kai lomi a ralkap te a thi i ruak hmai ah kan hmai ah bia chim i bia hmanh i a dong tiang hi a chim kho lo. Cu tluk cu tuar timi har timi naufa nih an thi tak tikah zeitluk dah kan ralkap hi an lung a fak ve tawn. Cucu a si i kanmah zong nih kan ngaichia pi taktak ve. Cucu a si. Hi caan hi zeitik ah dah dih lai? Hi a dih khawhnak caah mipi hi zeitin a kan ṭangṭi lai timi tu hi kan nih hi atu hi fak deuh in kan tuaktang le kan ruat cuahmah lio si. Hi hnu in tibual kha kan hlut hnaw lai kan ti tikah ralhrang nih kha pawl kha an thei cia ko. An thei cia ko i November ni 14 zan pakua ah kan chuah tak ding. Kha zan kha an camp chungah zenlet kuan an puak man dih. Anmah tein an puak dih. An ra lut thotho lai timi cu an i fiang cia. Khika India ram an va lut i Saikhumphai an phan tikah khan an ra bawipa ha kan chawn kho. Nan ra hrimhrim lai timi cu kan thei cia ko. Chawn khawhnak lam zong um lo. Cucaah zen le kuan zong kan puaktan dih tak dih. A chia hrumi pawl zong kan chia tak dih. A zei paoh si ah ahohmanh in kan in zum hna lo. Kanmah an dare um tuk caah tiin khin tu kha khika lei cu minung 29 kha an lut mi si. An mah tein an chuak le khatin khan an lut i khika lei khi an va chuak kho. A poinak cu kha kha an va chuak mi kha CNDF in an DS pa nih khan Saikhumphai tiang kha a va thlah hna. Khakha asinain anmah an ruahnak ahcun kan ram ah ralhrang hi an um lo ahcun a za ti phun i an ruat zong kha si kho. Hriamtling te he khika le an va phan i ka khat le chim ahcun hriam le nam kan harsat lio ah kan ni cu kan ui tuk. Meithal pakhat thisen pek i kan vei mi sinain sinain kan ram ah ralhrang sakhan khatin khan an chuakmi kha ka khat lei cu mipi himnak zong si ve kanmah lei zong kan him ve ti kan ruat i cutin cu kan thinlung kha kan i hnemh ṭhanmi cu si. Kha kha tibual kha cu khatin khan a va si cang. Atu ah Kawlram i atu hrawng i dothlennak Sikawngsi a cawlcang ning hi an nih in palen cu Naypyidaw he aa nai bikmi Karenni kha phomh hmasa. Cu hnu ah Kachin, cu hnu ah Chin le Sagaing kha kha tukum chung in a palen cu si. Karenni kha a vung ṭhuat ciammam le an ti kho lo. Anmah lila nih an vanlawng zong an sung. Cun 120 zong kha pahra hrawng an sung hoi. Khatin khan an si. Kha dirhmun khan si. Cu hnu ah Kachin lei kha an i ṭhial. Kachin kha Kachin le Pupawng Taphon nih sakhan pawl lampang a ummi vialte kha an lak thluahmah. Kachin hi atu tiang ah an i lim lo. Cu lio ah Chin zong khan nam a kan timh. September ah khan motor 87 cu Pakhoku in an ra i Pauh khi an phan. Khakha Chinram i kanak ding ah tiin convoy in kan cuka cun Yeikha he ralkap he an hngak. Kha pawl kha Kachin a dih ahcun Chin kha a rak kai ding khin si. Pau in khin an ra lai i Thiling cu hnu ah Thiling cu chaklei Hakha lei si lai. Gangaw in lut cheukhat kha Mindat Matupi Kanpalet cucu an i timhmi cu si. September ni rian khan an ni cu ready in khan cuti an in an i timtuah cia. Cucu si. Cu kar lai te ah atu Shan phu thum nih 1027 ti kha ruat lo pi anmah an i ruat lo lio caan pi ah khan a vun phomh. Khat tikah khan pau dothlennak ah aa telmi vialte lung kha vung thawh ṭhan ding atu ah nihin ah Kawlram i kanmah le atu SAC raldonak kong cu nan thei cucu mi khi si. Kawlram ral kong ah research a tuahmi pawl zong an lau ngai. Hi dirhmun hi aa palhmi zong an um, a dikmi zong an um. Cutin cun a hi kong hi ṭha ten research hi tuah ṭhan cu thuk deuh hi cun a hau ko timi khi an thinlung zong kha a vun i thleng dih phah nak kha a si. Kannih nih cun a semiau siseh, a ho siseh, a atu dothlennak ah hin anmah nih an i ready a can a cuh cang an ti ahcun an ra thawh dih te ko lai timi hi kan ruat i cutin cun nui u taw hlan i ah hin kan ti khawh chung in kan tuah. A semiau pawl, tungphuai pawl i ral a tamnak kha si i pau dothlennak ruangah ka kip ah an ra kuat dih. Atu i kan ram ah kan Chin ram ah ṭahmah in a ummi pawl hi Zakhain ram ah a ummi pawl kan si. Zakhain he ceasefire kha an tuah caah kannih hi ka lei hi a rak kuatmi ka si. Hi zong hi ni khat khat ah a thawh than te lai kan ti ciami si. Atu cu an thawh thluahmah cang, an thawh pah cang kan ti lai. Khakha a si. Cucaah cun atu hi ṭam ah pawl zong khatting kha kan dirhmun kha a si i Kachin lei le Shan le khi atu ral he a di lo a hrang thluahmah tikah atu Chin ram ah kai aa timmi mawtaw 87 kha a kir a kir ṭhan. Cuticun atu hi kan tho dih tikah Min Aung Hlaing le a ralkap cu amah caah cun sihmian hna hi tampi a onh a hau cang. A onh ve cang tikah khan a thazaang hi aa dai ti lo caah nauchian tat timi leyong tat timi pawl hi a hman thluahmah. Nizan an ca lawng kha kan hmuh ko kha. Nauchian tat lawng si lo. Chana sanya pawl vialte kha an nih buhu naingan i tikatu a kai ciami Simhu Thang Hau ralkap pension pawl kha auh ṭhan dih hna. Thana ceu kha takhoi pahnih nin ṭhen lai. Takhoi pakhat cu ma pawngkam hrawnghrang tading nan lak lai. Lungchung i ṭha tein nan tuah lai. A cheu khu cu zung nan kai lai. Ti tiang in khan atu kha a ming kha a chuak hoimi si. Cu nauchiantat pawl le Thana saya vialte kha ka ti duhnak cu Thana saya i zung rian a ṭuan komi ral va dohtirnak dirhmun tiang khi a thazaang hi a zor taktak ko. Chim ahcun atu hrawng hi Min Aung Hlaing le a ralkap hi an thazaang hi a der bik lio si. Hi chance hi lak thiam hau. Ah, ka chim tawn bantukin ka kip ka kip ral an tho tikah kanmah hi thu sawsawh ding si lo. Ma hmun ah ralhrang pawl ing ah a lung a zing in an fuh lo nak ding ah ka kip in sising ye hi tuah. Cucu noi u to hlang ye nih aa tim bik mi le kan ni hriamtlai bu tlangcung mi pawl nih kan i tim bik mi cu si. Kannih cu ṭappawng su nih aung bawi kham kan timi kha si. Kan bu pi in teinak hi kan hmuh lai. Bu khat bu hnih lawng cu teinak cu kan hmuh kho lai lo. Cu i fon khawnak a lampi cu atu ah nihin ah kan phan. Cu dirhmun cu kan phan. Hi chance hi atu ah kan i tlaihmi cu si. Thazaang kan ngei maw, kan ngei lo el maw? Kan ngeimi zazat nih mipi nih a kan cawkpiak lai i a kan timtuahpiak lai i kannih siang kan kal lai. Kanmah caah nauchian ṭat timi a kan dirkamtu hi cu mipi an si. Anni Min Aung Hlaing cu mipi a ngei ti lo. Amah a minung lawngte khi an si. Bawmchantu a ngei ti lo. Kanni cu bawmchantu mipi an um. Cucaah annih nih zeihmanh nih a chuh a chiah aana ramdang nih rak kan ṭhih hlah u a ti peng ko nain aa daih ti lo tikah Russia in meithal kah a thiam pawl, sniper, snipe a thiammi pawl ti bantuk vanlawng pilot pawl hi ti bantuk zong khi aa au i cuticun atu ah Tara u hrawng ah a khum dih ko hna khi. Sinain kha pawl kha kan ṭih lai maw? Russia ralkap ah a ram chungah pyaucia sin i ral domi len kain timi an um bal lo. Zei khi kan rel lem lo. Anmah lei ral do dan le kan ram dirhmun ral do dan hi aa dang tuk. Ni pengya hna kha cu an thei ve lai nain pilot ral vanlawng ralkap timi hi Kawlram ah hin atu ah kan ram ah jet fighter hin a kan kah lengmang mi hi mipi tu hi a khen le mipi tu hi a fakter mi a si. Kannih ralkap pawl hi jet fighter ruangah a thimi hi kan tlawmte. Sakhan chung hna kan um i a bupin kan um i kan thimi kan lohmi kha cu chim loin ralram taktak ah kan i kah lio i jet fighter a kan kah i a thimi hi ka thei kho tawk ahcun keimah cun CNA pakhat lawng tein ka thei rih. Taingen nikum ah Tidim ram Taingen tlang ah kan i kah lio in Kale in a rami a rak kahmi vanlawng i kannih Sergeant Puya ama lawng hi ka thei rih. Kan sakhan chungah a tla i vanlawng kah ti vanlawng kah ruangah thi ti bak lo cun operation taktak ahcun cuti cun si. Kan nau le CDF zong cu thiamthiam cu an si ve ko. Cucaah hmual a ngei bak lo. Thazang a ngei lo caah a si. Mi ping taipuai ah vanlawng nih ral a tei bal lo. A tanglei in ra ve i i kah i tei kha tei si ko. Rih kan kah lu zong thlanglei sakhan kan ting lo zong vanlawng jet fighter a ra ko. Kan thi hraw lo, kan him ko. Cucu kan dirhmun si cu a si. Cucaah a zei paoh si ah Min Aung Hlaing hi a tlanak lei lawng hi si. A rau hlan ah anmah chung zong hi paukue hmuh anmah a cunglei zong hi um ṭhan te lai. A um ṭhan te ko lai. A zei ti awk khi a um ti lo. Cucu atu ah nihin ah kan dirhmun cu si i cucaah thazang hi ṭhawng ko usih. A zeihmanh nih kannih cu kan i chimnak ding cu kan ti cia bantukin Kawlram, kan ram, kan Chinram politic ah ralhrang uknak aana sinsin timi hi um hlah seh kan timi hi atu ah kan i timh bikmi si. Cucu a pakhatnak, a pahnihnak, a pathumnak si. Le kum hnih hlei kan kal cang hnu ahcun kan mipi kong hi kan ruat i a rau hlan ah Chinram acozah hi kan ser lai ti atu hi kan nam cuahmah te usih. Za 80 kan tlamtling. Hi lio hi duh lotu zong khi an um ko lai. Asinain mipi zawnruat i mi tam deuh nih hitin siseh kan ti ah khan lam hi kan zulh kho hau. A rak i tel kho lomi caah rak kan zulh kho hna seh. Lam kaupi kan on. tuah ding kha cu kan tuah lai i hngak ding caan si lo. Atu ah all inclusive timi alung pawin yi timi hi kan kalpi. Alung pawin hmah ti khi si lo. Alung pawin hmah tuami ti si lo. Alung pawin ye ko u ti biro tuami. Cucu uknak zong kha kan ser chih lai. Cu kan ser khawh ahcun ralkap thazaang zong hi kan i fun deuh lai le kan thong deuh lai. Cucu nihin ah kan i tim cuahmah i kan kalpi liomi cu si. Cucaah kan mipi hna nan lung ṭhawng rih ko u. Nan chaw le va nan thlacamnak a lak a si hrimhrim lai lo kan ti khawh tawk in i phum ve lawlaw lawlaw cang ahcun tuah cang ahcun za a za hmur i chir in zalonnak kan hmuh hlan tiang ti kha i seh chih in cutin cun kalpi rih ko usih law timi nawl kan duh hna. Cu vial cu siseh tampi ka lawm. Kan i lawm taktak. Si na van kan chimmi si theih te te zong kan van theih ṭhan kan van theih chap le si kanmah Vaurawng siseh cun kan mipi zong cun an van chim bantuk khan kan dothlennak cungcang ah hin kan thinlung a van zor saling te ah atu bantukin ruahlopi ah hohmanh nih an rak ruah bal lomi ning in kan dothlennak chak khi a van i mer phut le tihin nai hrawnghrang cu a kenkip ah miohting ṭaih puai ti te hna atu i sakhan ting hna cu atu hi kan van theih thluahmah tikah a kenkip ah atu i Sianram Sianram hna cu hlan ah anmah chung an buai khim le ti lawng kan theih lengmang le ral ai do ti zong kan thei bal lo le rualo pi ah Sianram unau ṭangrual unau rual phu nih khan tikhan an man thok i atu cu Sian in atu Karenni in atu Chin in Yakhain in tu jing hna kha cu Karen zong kha kan thei bal lo le kha vaya Karen zong kha a thawngpang kan man thei pah bantuk ka si le ka cun atu Mon ram zong cu thiam a kenkip ah tu hi ralhrang cu i muai cawk loin tu i pha zo lo ngai in ti na thawng thawng kan van theih tikah khin mipi hi kan dothlennak hi teinak hi a hi a on lang a hong lang pah thluahmah cang ti kha kan thinlung um cio le kan thai van tho tuk cio le si mipi kha caan kala van chim ta van duhmi cu hi pu the van chimmi dirkam taktak an hau zohchuah hna hlah usih kan ralkap hna a phunphun herhbaunak chambaunak an dirhmun an chim taktak ahcun an mitthli he lawng kin i lunghno deuh lo an chim peng mi khi si an chambau taktak khi si ko ei awk din awk ah siseh cucun nipuan fan ei ah siseh cucun ralkap nih an herhmi hriamnam le thilri ṭukṭak tete herhhai ah khan siseh a zeikip ah khin an ki herhhai lawng te khin an khat ko i cucaah hika ramleng ramleng ummi hna dollar he hlawh a lami hna rian a ṭuanmi hna nih hin cun tu atu bantuk caan hna hin cun kan lawmhpi hna tu bantuk caan te hlawhtlinnak kamkhat le lungfah zong va si atu ah hin emotion tampi he khan tu ah hin cheukhat nih hliam tuarmi ca bakah tiin deuh khin an van thawh tang hna an van thawh duh cheukhat cu kan lawmhpi hna ti bak i tangka van thawh min um cheukhat cun a bulhnak ah ti a van thawh mi zong khan an um le a zei paoh ai khat dih tu cu ka kha a dirkamnak atu lio kan ralkap hna dirkamnak ah khan a cang dih lai le cun nanmah nih nan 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 khansa ning cio ko si nan feel ning cio nan tuar ning cio nan ruah ning cio khan kut samh lo tu khan i zoh sawh tu kha i zoh sawh hlah usih atu bantuk caan i zoh sawh kha cu a poi ngaingai mi khi si le cucaah cun ka hin update tete kha ka van tuah ta lai le update ka van tuah ta lai le cu khawh cun Pu Thawng kha behel ding tor thiang na nei lai dah ka ti ka na mei na sei le behel ding mu nangmah kha caan ka van piak te da le vei ah update in tuah kan update kan van tuah ta lai le mu le ka hin van Sang Men Tial Van Lian min rak lut le Sang Men Tial Valung khua khua nih khan dollar 300 na van rawn mi cungah kan i lawm tuk sunglawi tuk cun Tuan Sang Hakha in ṭangrual dirkamnak ca dollar 100 na van thawhmi kan rak hmuh kan rak lawm tuk cun Thawng Cin Cinzah dollar 100 na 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 kuat ning te na message kuat ning te khan ka, ka, kan rak pek te ko lai kan i lawm tuk cun Thang Hnin Khampat dollar 100 cucu kan Kan lawm tuk. Kha vial kha kut bek nak lawm nak van langhter ta hna usih law. Pu Thawng seh, Pu Van siseh, nan si lut minam si update van tuah ta usih law. Om a si ahcun. Kha atu bak a lutmi uh, Ceu Peng Sopum Ceu Peng te chungkhar nih dollar 100 atu bak an van rawn. Kan i lawm tuk. Mah hi ka hmuh chung rih mi si. Ai lawm e. Kan i lawm. Si. Update ding te zong kha nei ding in rak kan zuam piak lo cun kan live zong kha share zong kha rak kan bawm u. Follow tuah rih lo nih kan page follow rak kan tuah u ti kha thazaang i pek ton cio chem ton cio kan hauh caah khan kha ka van sawm hna. Cun Pu Thawng nangmah nih hi putat hi biahal ding te zong siseh nang um bia nang hi ralkap kongkau hin cun kan in rinh chan cem na si ve le kan front line mai suang na si le. Si si. Lo lo Hraboi ka lawm. Si. Ah, uthat na van kan tel pi khawh kan lawm tuk. Hei ah bia van hal colh ko ning law ah zeilo ah ah pakhatnak ah NUG le Nginawng Mahamei tungphoih khi ah zeimawzat tal pehtlaihnak an nei maw? NUG he ṭha tein nan ah CNF kha pehtlaimi nan si ko caah khan an nei nei lo timi khi na theih khawhmi si el maw? Mah te kha van kan tanpiak chih ta te law. Cun atu khi KNU khi biatak tein ral an doh kan hmu rih lo bantuk an si. Le mah khi khi zeithla an lawh tlawmpal na van kan chimh khawhmi hnga maw timi kha a tawi nawn tete si ko caah cun AA hi an ṭhawng bak ti khin kan cuanh cio hna le annih hi atu ralhrang pawl hi pehzulh in an doh ko la ti kha hiti lang kan cuanh ning cio cu si le pehzulh in ral hi Min Aung Hlaing hi doh dawh an si maw nangmah na tung tat chiat zong kha van kan share chih te le ti le vei ah atu nai i na van chimmi CNDF CNO GST ma si maw CNDF GST ma si maw ka van fiang lo kei bang cu amah nih khan ralhrang pawl kha a hei hruai hna le a hei kalpi hna va si kaw mah kha kha khatiang tiang i thil kha bantuk ralhrang si ko mi khatiang tiang i thil va tuah pawl kha thil ṭha maw si ko maw thil ṭhalo maw si ko maw nanmah CNF lei zeitin thla nan ruah ning si kha zawn te kha tu nangmah nih tlawmpal na van chim ko na tein van na nolhter ṭhan ka van duhmi cu ralhrang kan ram i an chuah paoh ah hin cun hnathiang si ko ti zong khan ruah zong kha an ruah khawh ve mi si khatalei ah le zawn te kha mipi theih ṭha in hi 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 ṭhami si ko ti bantuk hi ti bantuk kha van kan nolh van kan nolh piak ṭhan tuah law le makha vial kha van si law pakhat te ka van ngan te la an ṭhan ding a tam tuk sol la. Ka lawm. Nginawng tungphuah le NUG hi pehtlaihnak an ngei maw ti tikah NUG cu aho paoh khi aa pehtlaih lomi khi a um lo. Aa pehtlaih lomi policy aa khat lomi cu NCA in sign a ṭhut i a tang rimi pawl kha atu mi Aung Hlaing he aa chawn pengmi pawl phuai sarih lawng kha aa pehtlai lo. A cu lo khu cun pehtlaihnak hi a kan ngei dih. Nui U Taw Hlan Ye chung i aa telmi he aa tel lomi he kan ram ah စစ်အာဏာရှင်အမြစ်ပြတ်ဖြုတ်ချရေး Federal Democracy ပြည်ထောင်စုတည်ဆောက်ရေး timi pawl he cun aa pehtlai dih ko. Cu si. Hi lawng hi kanmah nui U Taw Hlan Ye nih phuai li lawng hi kan i pehtlai ti kha si lo. Kanmah zong cu thiamthiam. Cu tin cun atu ha pehtlaihnak hi cu kan tuah dih. Kan i pehtlaih dan tu kha pakhat le pakhat kha aa dang cio. Asinain kan duhmi cu aa khat. Cutin cun kan leh khawh tawk siseh. Cu Khika KNU hi ral an do mon an do taktak ve. Kan hnu lei zong kha Kokre ah khan ceilak in khan an i phomh kha. Kha kha si. Atu khika lei khi cu KNU he KNDF he tiin Pu Pong Stalin khan an i tuah. Kan hnulei in uh, 120 mama pawl an lak lio zong kha KNU u song hu bak si. Cucu cun khi ram i Kawlram pawl Thai ram lei in kan zam lai, simnak lei ah CDM kan tuah lai ti u sawngtu zong kha anmah KNU thiamthiam khi an si i atu ah uh, KNDF kan ti lai, Karen ni an ti lai, KNU hei ti pawl vialte khi ka hrawng lei hi cun KNU i hriam le tawlrelnak deuh khi a kalmi khi an si. Cucu KNU i an dirhmun khi an ne khi thazang cak taktak a ngeimi cu an si. Cuti cu cu KNU kong cu va si seh. Cu atu ka chim bantukin AA hi a doh peng ṭhan lai maw nan ti kan hnulei ah ceasefire a tuah lio kha an statement kha kan ram ah mipi pawl uh, him deuh ten le ti le ro luta chin sana thau tha hmu shoot down ma issue ca lawng ah ceasefire ka tuah mi si ti ca ke tha ten a thang ko kha cucu si a ceasefire kha a kan tat te kha o kan ram ah mipi an sifak an har hi luta ching sana thau tha hmu timi kha a lut kho i ani vei chunnak caah ceasefire ka tuah chung ti kha a statement ka chuah lo. Atu cu a lut than thiamthiam khi ram ah a si lo zong ah ni naung tung phuai timi ah khan aa tel i Kachin zong kha kan hnulei sakhan pi kan lak lio zong kha kanmah he AA he pupong tap phuai tiin KIO he cuti cu ral do khi a ram ah cutin si lo hmanh ah a dang ahcun a tuah ko thiamthiam. Atu cu khika khi a ram ah khika le khin ral kha tu hi thawk hoi cang. Cucu si le a hi si ana shin chia ding timi nak ahcun AA le Kawl timi Rakhine le Kawl timi hi cu tamaing thuk taktak in a rak ngeimi an si i anmah Rekhita Lansing khi a pingṭhang ngai ve mi an si le cucaah hi pawl hi cu a chuak ṭhan thiamthiam lai ti khi cu kan thinlung ah um ko seh. Cucu an dirhmun si. Nizan te ni zong kha sikawngsi a ṭuanmi vuanci ti an pekmi hna kha Naypyidaw an tli thluahmah kha Zakhain pawl kha kha bantuk pawl kha an si. Cucu a si ko. Cuah a si. Atu i tibual sakhan nih a zammi pawl hriamnam tlingte he India ram lei an lut i Saikhumphai ah an va phan. An hmanthlak lawng hmuh dih si. Cucu CNDF in kan naupa DS cu Defense Secretary an ti. Ama bak nih khan a va tawlrelpi hna. Hriam ngei loin kha bantuk CDM phu nih an va kal ahcun poi lo. CDM cu tuah u kan timi cu si cu. Hriam he zei he hriamtlai veve an hriam he khika le va kuat ti kha cu a ṭha lo taktak mi si. Zia cu cu anmah he maw an i kom ti awk khin um cu. Hriam he nam he ralhrang he tling tein va phanpi ti kha cu a si kho lo cu ta. Kan hnulei rih i kan kah i meithal he a tli i kanmah he kan i kah lio a tlimi pawl kha cu kan ti kho lo. An tli thluahmah kha nan thei ko. An tli i khika khin nui u taw hlan ye ah kan ni nih Pitu Jingkhuing timi khi kan ngei i CDM tuah i Pitu Jingkhuing ti i India lei zong kha ap lo i a ummi pawl khi tampi an um ve ralhrang pawl. Kha bantuk si loin meithal le hriam he an va phan i India cozah nih Kawlram le a kuat ṭhan thiamthiam ahcun a zei cu dah aa hlei. Hi hna zong kuat ṭhan ko lai ralhrang ah. A kuat ṭhan lai le an meithal le zen he kuan he cucu si ana shin chu chai timi he aa mil ṭung lo. Cucu si. Cucaah khan khakha cu aa dawhcah lo ngai. Cuticun kan leh lai mu. Along. Ah, hello, hello. Na lawm tuk, na lawm tuk. Pakhat te kan pe ta ning law tu hi thong hnih leng, thong hnih le zakhat leng nih thong hnih le zihnih leng nih a kan zoh lio si. Mipi tampi van theih awk ṭha. Atu lio hi caan ṭha ngai kan ralkap nih cun caan ṭha cem kan kip ah Min Aung Hlaing hi ai zam lio si le uh, Loi Post ko ro dah ka ti KNDF Karenni pawl nih an ṭhuat mi hna labang kha cu uh, an cel ti lo le an bu ci pa nih a hruai mi hna minung 30 leng kha uh, let hmiau kho le ka hei ti duh mi cu kan kip ah khata khan an rak ṭhuat hna le Atu lio te ah hin kan Chin ralkap hi uh, vei ah duhning in hriamthil cu nan tling deuh bal rih la lo ti kha kan hei ruah dawh pengmi cu si le ti. Hi ah hin kan Chin mipi sinah hin tahchunnak ah uh, tam nawn pi khin Khrihfabu zong khin a zei maw khin uh, million million hna khin atu ah CNF nih 25 million cu nan kawl ko nain tlawm tete in a chuak a tam tuk lem lo tlawm tete khin hong chuak le uh, khi khi nan hman khim ceu hrawng hrang khi si men la tikin hei ruah tawn si i atu lio hin kan Chin miphun nih hin tu lio te hi caan ṭha bak si tiin uh, phaisa he van damh piak kho hna u si law nan duh ning te hin vei ah hriamthil hi zalhnak tu lio te hi um peng kho maw zei lawh timi te kha te kha ka van hal ta duh ṭhan. Si. A lampi a kawlnak lampi kan theih. A umnak hmun zong khi kan theih. A um peng ko. Chaw le va kan thlacam tuk le si. Cucu atu ah kanmah kan dirhmun. A dang nih cun an thei tuk lai lo. Hriamtlai kha kan si tikah hriam le nam kan herh cu. Zingzan hi a lampi khoi ka dah um. A kuan man hi zeizat a si. Meitha pawl kha ka lei kha zeizat a si cang. Khi ka lei kha zeizat a si cang. A thei bikmi cu kanmah lawng si lo. A dang hriamtlai bu pawl zong cu ve thiamthiam cu an si. Cu meithal cu a chia le ṭha ahodah theih lai? Hriamtlai bu nih kan thei deuh lo ah. Cucu si ko i cucaah a lampi um ko, a um nang zong um ko, a man zong um ko, kan thei dih ko, cucu a si i kan dilei cu kan sifak bantukin chaw le va kan thlacham. Caan caan ah ka ruat. Uh, kan nih Chinram te hna hi kum li kum nga chung cu ka Chinram, Shanram le Karenni ram te hna khi va thleng rih u law hriam hi kan ngei tikah Chinram ka ra ṭhial ṭhan i ra bum ṭhan i so ral do te hna khi ka lung a chuak tawn. A taktak ti ahcun. Khika lei cu foi. Hi hriamnam kan ngeimi chung tein khin atu ah kan dohmi cu si ko le a dang hriamtlai bu pawl he cun hriam kong lei hi cun tahchun tlak kan si rih lo. Mipi nih thazaang he chet cu an chuat ve ko, an ṭhuat ve ko, an chuak ve ko. Asinain hi chaw le va hi ramdang lei in a rami deuh kha si. Mi khuami ram bantukin vawlei thil sungmi pawl chuak ve seh, vei ve seh ti ahcun ramchung mi zong nih zeimawzat cu a kan ti kho ve hnga. Atu cu si lo. Ramdang lei in Chin miphun Pathian nih thluachuan pek i an phan. Cu te nih cun atu hi kan tuah, kan doh. Cucu, cucu si ko i cucaah cun hriam thazaang hi cu cak ngai cu kan duh i a kawlnak lam te zong cu kan theih ko ee timi te kha kan leh ko lai aw. Ilo ilo siseh siseh an lawm duk la hrabawi ma vial khan van din ri ding law. Caan na van ka pek lai kai lawm. Si kan i lawm. Ti karlak ah khan update te kha van tuah pah tawn ko si law. Si dawt cung sin dollar zakhat na man ruat mi kan rak hmuh kan i lawm kan i lawm tuk kut bek nak nak lak kan ha si mu. Ci kha a kan zohtu zong nan van tampi le kan i lawm taktak. Hi hi atu bantuk caan ah hin hi bantuk dothlennak hi ai pehtlai mi ah kan caan te kan van pek ve mi kan thinlung kan van pek ve mi an bia hika Pu Pu Thet Ni cu Salai Thet Ni cu spokesperson a si. Mi sawsawh a si lo nih cu i tlang au i voi ka dang i kan chim cio mi an chim cio mi nak hmanh zong khin ani cu official bak ai te cu atu lio kan do kan do thlennak tu lo boruak ah hin cun amah bia hi bia cem si amah bia bia cem si ani a chimmi cu bia taktak a si i official bia deuh khi an si cucaah cun ka bantuk he khan ciammam te ngaih khi caan pek te i ngaih a phumi khi a si i a chimmi zong hi ciammam tein va ruah ṭhan vima zong khi a phumi khi a si i cucaah a kan zohtu a kan ngaitu zong nih khan dongh tiang te kha rak kan ngaih piak u law share zong kha rak kan bawm rih u law cucun kut chawva kut samh zong kha a van biapi tuk mi khi a si i hi tluk in kan ralkap hna an dirhmun a sining kan theih ko dirpi ve lo dirkamh ve lo i khi rak zoh sawh bystander mu hiti le paih i rak zoh sawh bantuk ti ai sai lo bantuk um kha cu a si thiam lo mi thil khi si a ruah zia thiam awk khi a har taktak mi khi si le cucaah cun zeital zeital cu kan ka lawng hmual ka lawng si loin kan in ṭanpi ko hna tinak nih le nang kha a takin langhter khawh kha rak zuam cio rak zuam cio hna usih ti kha ka van chim van ten ta ka van duh le asi ahcun Pu Van nangmah ka van sawm na le chim awk na neihmi biahal ding siseh nangmah nih caan van la ding ka van nangmah caan ka van pek. Na aw na phih. Na aw na phih. A ka internet line ṭha lo le ko mobile in ka hong lut le hong ka ngai thiam aw. Puṭhet nih na van kan telpi le kan i lawm taktak si. A tlam a tling khun atu lio a linsa taktak mi thil kong ah biafiang theih kan zapi tein kan duh cio. Cu lio ah na van kan telpi kan i lawm tuk. Ka khuaruah a har pahmi, a ruah awk ka hngalh lomi bei ah hin rih nan lak lio ah ralhrang pawl minung sawm le reng lo kha hriam he Mizoram ah an va si kaw. Mah pawl kha thawng kan theih ning ah Tamu ah an kuat ṭhan. Ralzaam sinak ah hriam he India ram chung i va luh i India cozah nih a rak pom hlawmmi hna hi a phung a si ko maw? Cun Tamu i an ṭhial hna a si ahcun an hriamnam hi India ah an an chut hna hnga maw, an hriamnam he dah an kirter hna hnga timi te kha mah khakha ram pakhat le ram pakhat i hruai ning uh, ukphung thil kal dan kha ka fian lo caah mah hi ka khuaruah a har ngaingai mi a pakhatnak biahalnak siselaw a pahnihnak cu na van chim ko cang i veite nih cun an van ti ko i sihmanhsehlaw a chung taktak cu an hriam he bak anmah tu nih khan luatnak lam tein an rak hrialpi hna i makhai i Mizoram an va phakpi hna kha si i cu zong ṭhiamṭhiam cu hriam he ṭhiamṭhiam India ram an va luh tikah Assam Rifle nih Mizo palik nih an va tawlrel hna lai bisakaw macu karlak ah cun zeitindah nan nih nan hmuh ning ti te kha ka van in hal duh ko. A si. Hihi cu ram pakhat le ram pakhat an siasang i relationship cungah hin aa hngatmi khi si ko. A foi te ka ti ahcun. Ti duhnak cu Ukraine le Russia nih kah i Ukraine le ṭanhmi pawl nih kan ti lai cu. An hriam le ngan he zei he vei he kha an ra bawmh dih ko. Russia zong cu Kawlram cu a bawmh dih ko. India zong cu thiamthiam. Israel hmanh nih Kawlram cu khati hriam le nam kha a cawkter ve. Khakha a si i annih a bik in India le Kawl ani in an i kawmnak mahamei an sinak cungah khan aa muṭi bikmi kha bantuk kha international nih upadi zei a khamh ti bantuk kha cu a va ti ko hmanh ah anmah ram pawl sinah khin aa hngat deuhmi si le cucu a ti ding kha si ko a va tuah ko lai. Atu ah kan nih nih kan timi cu atu bantukin nui u hlan ye in kha bantuk ah va tel le va timi kha hriam he ve hi timi kha aa dawh lo. Si ding si lo. Zeidah nui u hlan ye nih kan ni cu kan duh lo. India le an zam an hriamnam he an zam. Khakha India nih khan hriamnam he lut hlah ti selaw rak kan pek hna seh. Kanmah zong cu democracy rampi si ko ahcun ziah ti ve ko lo tinak nawl a ngei tuk ama nawl si ko. Cu ti lo i an meithal tleng te he le a khan hna i Kawlram le a kuat ṭhan hna timi cu hihi cu cu kan ti cu. Atu ah India le Kawlram i an relationship kan ti tikah hi taktak ti ahcun India cozah cungah kan lung a nuam tawn lonak kha kha pawl kha a si. Cucu uh, meithal he zei he i pekchanh timi kha cu anmah ram hi i kawmnak nawl i khatin khan an i tuahmi si ko. Cucu ahohmanh nih khan ti hlah u, ti u, dan nan chuh phauh ti khawh khi cu a si kho lem lai lo. Cutin cu ka ruat. Ka lawm. Tuban na dih maw? A dih ko, dih ko. Siseh. Te cun si kei cu update te kha ka van tuah pah lengmang ko lai. Siang Ling Siang Peng Ling si rua ka ti kha Siang Ling hin dirkamnak caah khan CNF dirkamnak ca dollar 100 na man thawhmi rak lut na cungah kan lawm tuk. Kut beng rih hna usih. Si tangka kan pasal hawi nih an tangka an thawh lengmang lio ah hin tho lo hi a rak um rak zoh sawhmi kan si peng ah hin cun a kha pei ngai lai le hi atu ah hi hi vialte ral an dohnak hi mipi hi kai hehchat ti i tangka nan thawh ciomi kan thawh ciomi te kha hriamnam thazaang a vai cang i cu cun atu hi ral cu doh cu a si i ka kha tunai putet van chim bantuk khan a herh cemmi cu hriamnam si ko. Atu aho paoh kan i fiang cangmi cu drone in sakhan tingnak ah hin hi common sense in lai tuak zong kan tuak khawh ciomi cu lai tuak kan tuakmi zong a dik zong a dikmi zong a si i drone in heh chat ti an phomh hna i an phomh hna hnu zeiti awk hngal ti loin an um hnu ah ralkap hna nih an va luh hnawh hna tik hna kan fawi tein sakhan kha an ting khawh thluahmah hna. Kan nih cu ka bantuk thazaang hriamnam thazaang kan ngeih lo tikah hi minung kan paam, minung kan thi le khakha minung thi hlah usih kan lungfak tuk e kan ngaihchia tuk e ti heh ti i zun tuar le ka bantuk i hnemh i hramh lei ṭannak khan mah kha hlan in hriam tangka thazaang biatak deuh thazaang rak pek khawh ahcun minung nunnak kha hi thazaang kan chuah cio min hin a rak chanh khawh bak mi khi aho paoh kan i fiang dih cang. Hi cu kanan tuak khin kanan pakhat le pakhat fonh pahnih ti bantuk khin kan i fiang dih cang. Le hi tluk a fiang ko mi i a ṭang lomi hi cu zeiti dok ṭha ti lo. Bia nih tlinh ti lo. Hi can kan phan cang nunnak hi zat a liam cang. Hi zat hi zat hliam kan tuar cang. Kut ke nei ti lo ke nei ti lo in an um. Cuticun cu dirhmun kan phan i cucaah a herh cemmi ramliang mi nih kan ti khawh cemmi a sang bik cu heh chete chawva thazaang rak chuah i rak ṭan ve rak dirkamh ve kha a si ko i atu ah a kenkip ah CNF hmang ca tiin a khua in an kan tukmi um, Khrihfabu in an kan tukmi um. Cucun a herhnak zawn ah a herh ning cio an kan tukmi um. A tuk bantuk an kan tukmi hna hi cu ngai ti ti ahcun kan thawh ding hrimhrim kha si. Hika America hna ram ṭha an cun i tuk len hau lo khan kan tax ah khin kan lahkhah ah khin an ṭian an telh chih cang le du zong du lo zong ah thawh si ko kha sian zong sian zong thawh si ko hi bantuk caan cu kha kha hohmanh vuivai awk zong ṭha lo. Asinain kan nih cu kan ram kan dirhmun kan sin ah pek lo caah kha bantuk ah khan ti chih awk a ṭha lo le a tuk in an kan tuk mi hi cu na thawh ve hrimhrim ka thawh ve hrimhrim kha a hau i kha na thawh lo ah khan cun Bible zong nih Caesar chaw cu Caesar pe u Pathian chaw cu Pathian pe u ti cheuhra cheukhat na pek lo ahcun na zumhnak a tling lo. Cucun atu bantuk tax ram miphun nih dothlennak a tuah cuahmah lio hna i a herh an timi na thawh lo ahcun cun minung tling na si lo citizen tling na si lo ka si lo tinak kha a fiangmi si. Ram kenkip ah tu Israel te hna cu an ram pa si paohpaoh a herh an dothlen ahcun ralkap nan lut dih lai. Uh, minung si paohpaoh nu, ki nu tiang khan Korea te hna khoi ka paoh ram ṭha deuh paohpaoh an si dih ko. Le kan nih cu ram leng ah tiin kan uh, kan chuak hna i uh, kan i tel khawhnak lam um ve mi cu chawva thazaang kha si ko. Le cucaah cun i phetchem awk kan ṭha lo. Atu i vaurawng tlang kan aumi tu hi cu uh, kut samh i zaanghlei van cawi khi si. Khua a ruat deuhmi nih uh, zawn ruahnak a nei deuhmi nih kan van i chap chuanmi khi si i a tuk in kan tukmi paohpaoh cu kan thawh lai. Cu pinah cun lungthawhnak nih atu i a van kan ah bantuk si ahcun ti i kan ralkap hna nih hlawhtlinnak tete an van hmuh caan siseh, cucun kan van tuar tuk caan siseh, kan van herh tuk caan siseh, kha lio khan a khua caan hoih in thil sining hoih in herhmi tlang kan au caan tete ah hin zaanghlei van cawi i van i khin i cuti i thazaang van chuah van i dirkamh cio kha atu lio kan dirhmun nih a herh taktak mi si. Cu lo cun hi ral hi sehkujin menmen ai tei kho ding si lo, saduhthah menmen ai tei kho ding si lo, a taktak in an nunnak an pek cuahmah. Har taktak mi rian vialte rian hrang cem a simi dothlennak atu kan tuah cuahmah lio si caah khan chawva thazaang kut samh zong kha van i zuam cio hram ko ti kha ka van tenh lengmang rih ko. Ka hin Pu Thawng Sai, Pu Dar Peng min in rak lut mi Pu Thawng Sai sinin dollar 150 na van rawn mi tu rak lut chap. Kan lawm kut beng nang van lawm ta rih usih. Kan i lawm. Cucun Pu Alex Thawng sin van thawh mi Salai T Uk T Uk ti khan si le kha kha Tial Uk ma si ma Thawng Uk ma si nga ma mu. T Uk ti khan a lut le ma kha zong kha dollar 100 kan rak hmuh kan i lawm. Cun zahan zan i a dongh hnu ah khan live kan khar hnu ah khan hika Pi Meriam Cung par parkunu sin khan dollar 100 a rak lut mi zong kha kan rak hmuh kha ka van kan van chim thlu rua lo kha kha kan i lawm tuk ti kha ka van chim than duh le Pu Thawng mah ka min biahal kei cu ka van i chiah rih la le hnu deuh ka van hal ti la nangmah nangmah kha caan ka van piak ta rih la. Oh, siseh siseh aya update khan van buai pah le ti na van lak lo sol la keimah van te ko ring ning lo. Si uthet pei ah biahalnak pakhat van nolh ka van duh than mi cu Khan hmanchiat Chinram chungah hin ralhrang pawl hi a milu in zeizat ṭhawng thla atu lio dirhmun an um hnga tiah ning khan hman ning si timi te kha te kha pakhatnak ah van si selaw. Cun ral kong cu zingzan cun na hei dothlat lengmang ve la le na theih lomi zong kha um sual si si cun leh lo khan let dak te ko law. Kawlin KIA vei ah ṭhiṭhuainak Kawlin hi an ting cang maw si kaw Kawlin hi tu tiang ah hin vei ah an ven khawh in kan theih le an ven rak tein an ven ko tiah kan theih le Ṭhiṭian hi Ṭhiṭian hi biatak tein an i ṭhua rua mah hi zeidah an lawh timi na thei kho el maw timi kha mah te kha ka van na hal duh le pakhat van nolh ka van duhmi cu tunai zong khan na van kan chimh bang cang i Min Aung Hlaing nih khan uh, Naypyidaw i zungthu pawl tiang khan uh, vei ah i vennak ding ah cozah anmah lei cozah rianṭuan kan ti lai cu cozah rianṭuan pawl tiang kha ready in um ding khan kha timhlamhnak kha a nei le khai hi a cawlcangh zoh tikah hin a kenkip in simian ah van phun si tikah vei ah a dirhmun hi a van na fiang pah ka sung men la ti ruahnak deuh maw si hnga maw zeitindah kai ven hnga timi hiti i nangmah na tung ta chiat kan ti la cu kenkip i sim men hna van phun tikah hin hi hi ai veng kho cawk ti lo dirhmun nawn ah a dir ko lo maw timi makhe Kawlram pumpi huap khin ti zeithla kan dirhmun a lawh timi kha ate kha nangmah nih na van kan ruah khawh tawk te kha minung he lungre theih dawh a si. A ruang cu Naypyidaw i khatiang i cawlcanghnak a van neih ah khan cun vei lungre thei ngai dawh khin kan van cuanh ve ning si le kha zawn te kha Kawlram pumpi khuap zong khan tlawmpal bang kan ruah chih te law ti te kha te kha ka van hal duh rih ṭhan ta. Pu Thawng a karlak ah comment i an van ṭialmi Zele kha 240 i ai thawkmi si maw tiah an van halmi kha nan let rua hna lo. Ah, si kan van ṭial ṭhan la aw comment ah hin aw si cun. Mm. Pu Ṭhet na man ah cun bang kan pe piak te ko lo. Na van Mm. man in. Uh, thi chain kong hi cu kan nih hi cu tluk cu kan thei tuk ve lem lo kan ti lai cu. Mah i mipi zong nih khan an thei nan theimi le kan theimi hi a khat dih ngawt ko lai i nain hihi cu thi chain hi cu an nih a zici tukmi dirhmun ah si tikah kanmah lei kemio pawl nih kha cun thing kho hrimhrim ding khin atu cu an ti lai an tuah khawh hrimhrim lai ti hi cu zumnak kan ngei ko. An nih an cawlcang ning le an thazaang hei ti pawl khi kan zoh tikah cucun a si ve te lai ti khi cu kan ruat. Cu ni kha khat ah Laukai zong hi an ṭhin te ko lai dah. A chan cu tu Laukai ah khin an i ṭhuat lio pi si. Laukai i sikku kha a ra khawh lonak caah Laukai i a phan hlan ka kip vialte nih khatin khan an ni nih hlaingpi nih khin ralkap bupi nih cuticun an fuh hnawhmi si tikah khi zong khi Laukai zong khi uico pawl hi an thlah te ko lai timi cu kan ruat. Hi nakin a vei deuhmi cu Loikaw hi si. Sinain hi Karenni pawl nih he chet cu an ṭhuat le nizang khan an hmuh ko kha. An tekatu vei te hna zei te hna ah khan an va lak dih. A lengvun mi zong zat tampi an um ve i Khi tu khi zeidah an lawh te hnga kan ti deuhmi cu si. I a si ko. A thazang hi cu a hmasa tein ralhrang hi cu a min lawngpi khi si le an kawpai nambat lawng khi a tam i taktak ti ahcun Kawl ralhrang i tinga an timi hrimhrim khi cu zumh awk khi zeihmanh nih khin a um lomi khi si. Cucaah kha lio hmanh nih khan tazing pakhat khi Matupi hna khi za an um chel, 70 an um chel, kha bantuk kha si. Cu phun deuh khi an si. A taktak tik ko ahcun an min tu hi tazing tu hi 500 hlei cu tingka tingka tazing hi ti bantuk a mioh tazing tiin khin zaruk hlei khi an si. Hi pawl hi kan nih nih cun a tam khawh chung kan tamter le hihi phiamhia in cun 80 in khin kan tuah piakmi cu si ko. A tam bik ah 100 te hna va tlingmi khan um lai. Cu phun cu kan ruat. Khakha si le ral a deuh khawhmi hi thong 70 kan ti lengmang mi kha tling hmanh an tling lai lo. Shedan a kal khomi. Cucaah nauchian kan timi hi nauchian le Shetan hi an i khat ngawt. Hmulei ah ummi pawl kan timi pawl he zung rianṭuan pawl ti bantuk an mai department tampi atu i kapasa ti lene thu lu ye timi pawl vialte hi atu hi a hman dihmi cu si. A hman dihmi si. Cu cu lawng si loin a ṭhu tingtan tiin a pekmi pawl hmanh nih tingtan an dih hlan ah a hmanmi zong hi tampi an um ve. Cucaah cu dawkaw Pyusawṭhi timi kha aa zuat cu. Pyusawṭhi kha aa zuat le tingdan zong khi ṭha chih pek lo. Atu ah cu pawl cu si. Le cu lawng si loin kannih Chinram hmanh nih nan theih ko kha. Wanṭhan pawl nanmah tein nan i veng khawhnak ding caah meithal laisin ra tuah cio u a timi kha. Ziah palik maw an um lo, ralkap maw an um lo. Zung rianṭuan komi nanmah te nan i veng lai. Meithal license ra tuah dih u. Kan pek hna lai. A ti tikah khan a thazang hi cu a um lo cia. Atu hi an zor thluahmah ko. An zor thluahmah i cucaah cun atu cu mah tein zung ah i veng ti kha si ti lo i kha hrawnghrang in ni me tading le lungchung i khan nan i lak chih lai a timi cu si. Minung pahra selaw panga kha a leng ah nan chuak lai. Panga lawng kha zung rian kha nan ṭuan lai tinak si cu. Aw cutin dinhmun hi atu hi a si i an thazang cu um lo nain annih cu jet fighter hi a hman. Jet fighter kan timi hi uh, zei caah dah a hman? Mipi kahnak caah lawng hi a hmang kho. Khakha kannih nih cun mipi khating khan an thi an lo tikah kan ngaichia, kan zaangfah, kan lungre thei. Anih khi mipi khi ral in aa ser. Cucaah cun jet fighter hi a hmanmi si le kan ti khawh rih lomi cu jet fighter i khamnak i Nan lai a dir le Nan hngak deuh ta ko rih si aw. Mm. Ṭha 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 chung ko lai dah ka ti. Ti a line a dir le van hngak ta van hngak ta ko rih usih. No tu hi uh, van line van tla rua. Van van ngah ṭhan te ko la. Update te hna. Update na ka van tuah chung lai le mu. Te ka hin uh, Van Tha Thang Thau sinin dawr zakhat uh, na van kuat mi, van thawh mi uh, kan i lawm tuk. Cun uh, peng uk sialam sin dollar zakhat rak lut chap mi uh, kan rak kan kuat mi kan rak hmuh kan i lawm tuk. Kut beng rih hna usih. Ah, hei ka van tuah ve lai. Uh, Ah, Aya Pu Alek nih ngaramh an bang kan kuat le tu hi update tuah ve lai. Pu Alek sinah chan chankam chankam min in dollar 500 a van lut i Rih sakhan lakmi lawmhpinak caah Dawt Bik Lian Siangkhan a si van kuat tu cu kut beng hau si pin na lawm taktak hi ti ding hi si cu lawmhnak ha. Ral tei ral teinak kan van neih cuahmah cang le cucaah cun atu i Dawt Bik Lian Hriang Khan hi min chim loin tangka tampi rak thawh pengmi si le ka min chim hlah rak ti le atu cu ve min zong hi kan chim ngam pah cang ko mu min chim duh lomi zong nih le kha kan naih tuk cang ko van a mang cang man sar man ngai dothlennak kan nei kan neih ning hi nangmah a sar man thiam cam le cu ka ti man sar man ta ning. Ah, atu van tho tu kha ka fapa se le makha zawn i van comment cu ai ning mah deuh la lo le. Oh, si si. Amang ko. Mm. Amang ko. Teinak a mang cang te. Teinak a mang cang. Mm. A mang e me he he a ṭhan ṭha la. Zuk zuk in a ṭhang la. A mang sawsawh si lai lo a ṭhan ṭha ko la. Cun uh, puthet ai manh lo kar te ah uh, atu ah uh, kan pu nih a van kan chimh i uh, tibual kong zong cu a van kan ruah i kan hmurka hi sum ko hna usih kan ral kan tei dih rih lo i aho paoh lungsau tein hmailei ah caan tampi rih hmailei ah uh, ral do ding ral doh ding tampi kan i bat rih kan tei deng ko sihmanhsehlaw ral tampi kan i bat rih caah kan hmurka i sum hna usih law cun uh, Dr. Bawi nih a van chim bantukin tutan uh, kan fa nau le a kan liamtakmi pawl kong ka ruah ah hin kei cu ka chim voi hra ka nolh ko lai. Vaurawng ka ṭhut chan hi teinak cu kan hmuh te ko lai nain milu tlawm deuh lo usih ti ruah ah ka celh na lo tein ka ṭhu tiah ka rak ti bantuk khan tutan ah a lang komi cu kan pule nih an kan chimhmi kan hriamnam nih a tlinh lo ruangah drone in bomb van thlak thluahmah ding a simi kan sining nih a tlinh lo caah drone ai ah minung tu kan lut. Khur chung a kua chungah kan luh caah mati kan paamnak a si tiah an kan chimh tikah hin thinlung nih a celh lo. Atu ah Myopai Ngi Nawng Tung Phoih pawl sakhan pakhat an lak lai ah drone thongkhat an hman. Drone in an ṭhuat hna, nili chung hna khatakhan thlah ṭhum hngal lo i an ṭhuat hna tikah ralhrang nih an celh lo i an tliktak, an hriamnam an chiah ta dih. Anmah an himnak ding in an minung tu kha an tli, a cheu an thi. Cucu hawi dang uh, an ral doh ning, sakhan an lak ning cu a si i kannih cu kanmah tu kha bom ah kan i cang i hitihin kan lu a liam lengmang nak hi a si. Cucaah cun uh, tangka kan thawhmi vial kha teh ti kha nihin ni tiangah a chimmi nan um rih nihin ni comment ah khan mah vialte tangka thawhmi ti pawl kha a chimmi nan um rih. Kan pu le nih Pu Mon siseh, Pu Ṭhet siseh, a dang kan pu le nih krong in tam tuk mi hi kong an kan chimh. Meithal kuan kuan khat a man a fah cang ning an kan chimh dih ko. Cucu kan i philhter riangmang le he tiah khatakhan nihin ni ah hin kan phomh rih. Hihi ngol hna usih cang ah atu cu ha minung kan tampi ko teh hruaitu pawl nih an fir e cu e khai tiah nan ti ah fir cawk lo in teh kan thawh ral tei pei kan duh hi keimah nih ka fir ahcun ka fir cawk lo ding in teh kan thawh ral tei kan duh kan target pi kan i tinhmi cu ral tei si cucaah cun heh tiah tho usih fir cawk lo zong in tho usih ti kha tuchun ah hin uh, fak ngai in ka van hrilh huar ko. Uh, zeiti nan va ruah zong si le uh, zeiti ṭha kan herhmi kan duhmi kan duhmi lawng si lo ral tei hrimhrim hi kan herh cang. Kan minung kan himnak dingah Laimi kan himnak dingah kan fa kan nau kan himnak dingah kan nungak kan ngakchia kan tar an himnak ding ah hin zok zok in ral tei kan hau. Cu ahcun kan neihchiah hi hetchet tho ko hna usih. Nihin ah fiang cang Bawipa kan lei ah a ṭang amah bel kan hriamnam kha kanmah tein kan i zalh a hau. Cucu a fian ko cang caah hetchet tiah ṭang hna usih ti kha ka van nolh ṭhan ko. Siselaw mah vial khan siseh rih ah. Kan i lawm. Teinak hi teinak thlam hruk in vankam nih sen himhiam cang. Kan tum rau tling ngai seh law Leikil i vaimi kan ram nawm ah partan va bang lawm lawm in len lai hngah hlang in ni thla lawng kan rel zing nu aw lai rel tuan law kan ti timi vaurawng hla i kan sakmi kha atu hi cu a taktak in teinak thlam a hruk i atu ralzam dirhmun i a ummi vialte tunai puṭet van chim kha kirzal kirzai in rel an i tim pah cuahmah cang le atu hi teinak lei hi khi seihkuyin men si lo khin atu a taktak in teinak lei kap kha kir ṭhannak lei kap kha khi khua khi a taktak in ruah hram thok khawh khi a si cang le asinain kam khat le tu cu hi hriamnam hi atu ah an puah ahcun a dih ko meithal zong hi kuan um lo ahcun cun funghreu bantuk thing thingtan mah bantuk kha si ko le cucaah cun mipi nih hin kan ralkap hna an rawl kan rawl ṭam hi kan tuar khawh ko kan meithal i kuan um lo hi kan celh bak lo an ti cucu a poi taktak mi khi si i cucu atu ah hin kan an ton cuahmah peng mi khi a si rih le cucaah pu tunai pu pu Van van chim bantuk khan kan rak thawh cia mi kha te ti i voikhat thawh mi i rinh kha cu khi chim ngam ding si lo hi bantuk a chimmi kha cu nutling patling lungput kan put lo bia ka si ko ti ruang cun nunnak zong an liam an liam thluam an tam tuk a liam cang kut a kut um ti lomi a ke um ti lomi zong kha tiang khan an pek cang ko cu i kan rak thawh cia mi tangka hna a hlam ṭhan mi kan si ah khan cun a pei ngaingai ding mi khi si. Cucaah atu ah 25 million project zong hi a ngai tein thawh viar usih law a tling tuk ko. Mi cheukhat nih he an thawhmi ning bantuk khin ah dothlennak cu kan tuah cio awk pei si cu tiah mah rian ruah ai ruahmi nih an thawh bantuk khin hal hau lo he cati forh len hau lo khin kanmah le kan zawn cio ah hin tangka hi thawh hna usih law 25 million hi a tling tuk fawi tuk a tling. Asinain midang kan i rinh hna, midang kan rinh hna le cucun tlangrian bantukin kan ruah le cu ruangah cun atu hi tiin chambau lengmang in an umnak a si. Kan pu le sinin kan theih lengmang mi kha 25 million hi hong project hi mah hi 25 million hi tling selaw um selaw hi dothlennak hi kanmah nih hin vei hi a herhmi paoh hi kan nei ve lai i hmai kan nawr thluahmah ve ko lai. Kanmah le kan zawn hin teinak hi herh ṭuanvo kan lak ngam ve ko an timi kha si. Mipi hi mipi nih kan kan ngai kan deuh bak hna. Le cucaah cun mipi lei kap ah hin tuah hnga dingmi a tuah rih lomi ai theihter sai lomi ai tel lo bantuk a ummi puai zoh bantuk a zohmi drama zoh bantuk a zohmi movie zoh bantuk a zohmi kan tam tuk rih. Hihi a poi taktak mi si. Cucaah cun hi zawn te hi cu fak nawn tein khuai kan ruah dih a hau ko. Tei hrimhrim kan hau i atu ah kan pasal ṭha hna ai nizan ti ni hi a kan thi ta mi kan nau le bang lam hna ka vaurawng kan hnu te a khan rak ṭhu mi kan naupa le bang kan amin man chim ko thong tin lian hna vaurawng a thatho ngai in chun cung hrawng hrang i an kahnak kong le an i hliamnak kong le khati te an i kut ritnak kong te a van chim mi kha man a khan kan thinlung a kan suk atu nizan ti ni a nunnak a liam ti a khan cun a theimi cu kan celh bak lo. Keimah zong ka theih bak khin ka mitthli ka luang thluahmah. Kha kha ka thinlung ah ka suk tuk. Kan celh bak lo. Teinak thantar man thar zong ah khan lung zong a leng i anmah pawl tel lo i ai lawm cem ding i pawl um ti lo i an man um ti lo i kan lawmhmi khi lawmhnak a tling ti lo cu. Cucaah cun thi thi tuk ti hlah usih. Cucaah cun mah kha kan chanh khawhnak hnga ding cu tangka tam deuh kan rak thawh cio thazaang kan chuah cio mi lawnglawng si ko. Cucaah cun van ṭang deuh hna mipi hi van ṭang deuh usih law kan ralkap hna hi thap sawsawh hna hlah usih i chanh deuh ko hna usih i zawnruah deuh ko hna usih te kha ki ka van tenh ṭhan lengmang duh rih ko. Le ka hin Job Lian Falam unaupa tiin mu Falam unaupa dollar 500 a rak lut Job Lian mu kan lawm taktak dor kha kut beng hna usih mu si le ka hin mu atu dothlennak ah atu i Falam ti tikah hin ti kan miphun Chin miphun lungrual ṭang ṭangrual te kan um hi cu ho paoh Pathian duhmi zong si ho paoh nih kan duhmi cio kha si. Ral tei kan duh tuk tikah khan atu bantukin ral tei nak zawn ah hi mipi zapi kan ruah ning deuh si lomi tete um ah hin kan thinlung he ai tuai tam tuk. A ruah awk hi kan hngal bal ke le ke le bang ka buai khim tuzan pu pu te van chim tikah khan zeitin me a si khawh ti khi India lei siseh kanmah lei siseh kanmah ral a do ṭimi zong siseh a ruah awk bak khi kei cu ka thei ti lo kha ka lung khi ar khim le a chim awk zong ka thei lo. Le cucaah atu lio ah hin cun teinak hnga ding lam ah he chat tiah lungrual ṭanrual nak le kap ah hin kan thinlung kan pek cio i cuticun kan kan ṭanṭi a hau ko ti tu hi kei cu ka chim duhmi si le Job Lian na cungah kan rawm tuk dollar 500 cu a kut thang taktak van biang cio hna usih mu tan. Lawm tuk. Pu Thawng, nangmah caan ka van pek ta. Vutet hi tu hi a luan vun luh khawh dawh si ti lo hlah tu hi. Thei bak lo tu hi ka kawl cuahmah le ka hmu kho ti lo a line tha rua lo ka kawl cuahmah ko le ti tak lo te la lo vei ah hong lut khawh si le van na zuam than te selaw kan kan pehtlai kho rih lo he si hika mipi kan zohtu hna nan cungah kan lawm. Zan zan ah ka chim cangmi van nolh ṭhan ta ka duhmi cu hi vaurawng si zongah a dang dang si zongah Chinland Club si zongah news a chimmi kan Chinram huap in an si zongah thazaang rak pe viar hna usih. Hiti thazaang kan i pekmi hi uh, atu i ralhrang lei ṭang pawl chet te au vemi khi khi hna pawl nih khin an celh lo. Vei le YouTube le Facebook vialte hi hi anmah rawl anmah pawl nih piti influence an tuah tuk khi anmah pawl nih piti an ting dih ko hi YouTube le Facebook an ti le tu khi an lungrawk taktak atu ah khin ralhrang lei ṭang pawl khi vei ah media fa tete pawl khi mu anmah ta lawng te si ti an ti le hi nin tam tuk rian an rak ṭuan hi ti thazaang nan rak kan kan rak na pek cio mi hi phaisa lawng si lo hi zong nin tam tuk rian ṭuan timi kha a lang atu khi vansang anau anmah lei ralhrang lei ṭang labang cu khiti khin an um cu tluk cun Facebook le YouTube hi hika Min Aung Hlaing a dohmi pawl nih hin cu tluk cun hmunhma kan rak lak khawh le a celh an celh lo tu khi cu tluk cu pawl cu si tikah khin a ral tei lawng si lo khin khi tiang hmanh khin thil khi rian a rak ṭuan timi te kha ka van chim chap duh ve. Cun van nolh ve ko ning Dr. Bawi le Pu Van nih an chim cang ko nain kan pu le nih an chimmi hi zei kan ti hnga thla i rinh ko hna u si law vei khi nang e kei e tiah CNDF lei zong si ah CNA lei zong si ah a zei lei paoh si ah rawlremnak kha an kawl cuahmah lio si. Kan pu le nih an kan chimhmi bia hi vaurawng ah an kan chimhmi bia hi hi tiang a rinh ko hna u sih. Cheukhat cu zohchia tukin a pawmh bak i ai pammi hna nan um tikah khin a ṭha lo. Hi pawl hi cu lei in ai dawh lo. Ral Min Aung Hlaing kan doh lio si i lungrual caan si i zeikhom sia lungrualnak an tuah cuahmah lio an kalpi cuahmah lio zong si tikah khin hika kan nih lei nih hin a ningcang lo tuk i rak holh le rak rel hi sum deuh cio ko hna u si lo ti te kha keimah zong nih van nolh ṭhan ka van duh ve. Ral hi kan tei cuahmah kan tei cuahmah atu ah pakhat a biapi ngaimi nan ruah ciomi si ko lai nain Pu Ṭhat a van luh khawh lo caah ka si a har ngai ve le van tanh ka duh komi cu atu i Rih khuadar an lakmi khi kannih nih cun kan tuaktan kho lo nain a biapi taktakmi hmunhma kha si. Le India he pehtlaihnak hmunhma lampi si tikah ral doh tikah hin a theimi cu nan theih ning khan rak si ko selaw van nolh ve ka duhmi cu khuapi pakhat lak tikah hin a laknak in a ven har deuhmi si. A ven hi a har taktakmi khi si. Le khi a vennak dingah khin ralkap tampi kan hau, hriamnam tampi kan hau. Cu hlan nakin tam deuh le ṭhawng deuh in khi hmunhma khi tahchunhnak ah hlan ah minung 500 nih kan ven si si ahcun a thong hna in ven haumi dirhmun ah khin kan dir kho. A ven hi a biapi tukmi si. A laknak hi a ven har deuhmi si caah khin mipi kan zapi te hin kan zoh sawh ding hrimhrim si lo. Fak deuh in cu hlan dang kan ṭan hau ko timi te kha kei nih ka va langhter duhmi si i kan tha a van nuam ngai. Kan kip in Min Aung Hlaing tiang in tu khi vei a ṭih ngai cang ko rua khi tu khi cu a dirhmun van zoh tikah khi dirhmun in sile tu nai Pu Ṭhat ka van halmi kha a van chim a van chim thlu manh lo i Naypyidaw ah khin cun tlawmpal kha a van chim bang Naypyidaw ah khin cun won ṭhan popo khat khat a zi paw chuah cun meithal nan a tlaih dih lai timi pawl kha a ming chuah cang ko. Ve an statement zong kha hlu a chet an ti lo mu amma hlu a chet thil ni zan ah khan van chuah pi mi si le kha pawl zong khan van chuah dih cang ko kha kha dirhmun khi si. Lai tu khi a lungre thei bak cang la khi zome lung Kei lebang nih cun Zawme ling ka ti Zawme ling ka ti cang a lih rup lo a ṭawn i a zei tiang dak lih khi a ṭawn cawk te la ka ti le Zawme ling tiah ka auh ve cang ni khi Zawme lung zong ka duh ti lo Zawme ling ka ti ve cang le lih rum ro khi tong ta ṭawn a ṭawn le tu khi zei tiang dak rih ṭawn khawh te la eh kan tei cuahmah ko kan ṭhawng bak atu lio ah hin cun kei le bang cu ah nizan ni Karen ni pawl Karen ni an biu ha mu pa i kha nan rak lut la maw alan phiu ṭhawng u a van ti hna i an vei he hliam an tuar dih cu mu hliam an tuar dih ngot minung 30 reng lo adang kha can thi dih zaleng an thi zaleng an thi le maka kha tek tu zelo khan mu zaleng khan thi le a 30 reng lo kha an buci pakhat nih a van hruai hna le an buci zong nih bia chim ve mi cu a a hmaan la a hma la hmaan cu tu bantuk a thei cang ko ti kha a van nolh ve tuni zong ah khan khatiang khan sitku zong an pe kho ti lo an pawng ah vei ralhrang pawl an ko cu an pawng te ah cu vei chung ah mu loi ko mi chung lila sa ko cu sitku zong an pe kho ti lo cu dirhmun bak ah cun an dir le kei le bang ka tha tho ngai ngai mipi zong nan tha tam deuh media dawi mi nih cun nan tha tho ngai la tiah ka zumh ve i ralhrang kan tei cuahmah ko tho kan si cuahmah ko le ṭan chin tu kan hau le hi nak kan ṭan deuh tu kan hau ti te kha ka bia hap te ka van nolh ta duh ve. Professor Bawi ka lawm pu ṭhet te hong lut kho rih lo he. Upa te van nolh duh maw? A um lem lo hi a caan zong a dih pah ko cang le. Asiahcun putet hi tu hi van luh khawh dawh a si ti lo le kan caan zong hi a van dih pah ruahmah le khakha Pu Van nangmah donghnak na van khan khar piak te lai van i re van i van i re di lo. Sika hin uh, Ngun Zung uh, Falam sinin tangrual ralkap uh, hna dirkamnak ca dawr khat van rawn ṭhan. Kut van beng hna usih. Anih hi hramthawk tein vauruang ah thazaang van chuah peng mi si i uh, hi kan i lawm taktak. Le si uh, hi comment hi ralrin deuh ngaingai kan hau. Tu lio te an cun ki lungrualnak hi a biapi tuk le sensitive tuk mi pawl cu uh, comment tial ah cun ve ralrin deuh ngai kan hau ko. Ziah cun an nunnak an pek cuahmah hna, an i hliam thluahmah hna uh, tihin ngol awk le a ṭha ṭung lo, hrial awk le a ṭha ṭung lo. Le cucaah cun hi bantuk comment kan ṭialmi nih impact a va tuahmi nih khi khi thil a ṭhalo lei tuah hi cu a fawi tuk, thil ṭha tuah a har tuk in thil ṭhalo tuah hi a rak fawi. Le mah kha comment pakhat kan ṭialmi khi minung pakhat te nih le zei ruat rat lo i rit rit bu hna a ṭialmi khi khat le uh, minung tampi nih khin minung tampi ṭialmi khi minung tampi ruah ding hna khi a va lo thul cu amah pumpak i hei ruahmi zei ruat rat lo hei ṭialmi zong ka va si ko na khan le kha bantuk cun an ti varo cun an ṭial van zong cun an chim ti bantuk khan a thang le kha kha kanmah tiang khin comment dawh cah lo ṭialmi nih khin a kan chiat chuah viar kha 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 a poi ngaingai mi ka si. Cu kanmah lawng hmanh si lo khin kan ralkap phu kan ningpi khin tiang khin a va chiat chuah khawh. Cu tluk cun a thil ṭhalo lei tuah hi a fawi i cucaah cun thazaang a peknak lei lungrual ṭanrualnak lei ah hin thazaang chuah ko hna cu minung cu dothlennak a si i palh a fawi dothlennak tluk i i kul man lomi rian a um lo vawlei cungah hin ai kul man lo cemmi rian cu dothlennak tuah hi si. A ruang cu zei system hmanh nih ṭha tein tlaih khawh si lo. Cucu an rak ton ciomi si ko. Le cu kei hna cu ka ti keimah pumpak hmuh ning te van chim ta ko ning law dothlennak cu a ram tuk tein ai kul man lo tuk mi thil a si caah hin a phun phun in u le nau karlak zongah i hmuh thiam lonak um ko. Hiti i hmunkhat tahchunhnak ah CDF le CNA hna pakhat a lut ko lai. He an i el ko. Le tluk cun fa i el cuk mak bu khan an kal ko kha kha dothlennak tuah cun a phung si. Nizan ah radio ka news pakhat ka ngaihmi ah an chimmi cu amah Kawlram ralkap ralkap pa i a farnu te mah kha ralkap a rak simi pa nih khan he tangka a rak kuat a rak dawt tukmi a farnu te kha atu anih cu PDF ah a lut PDF ah a lut i atu ahcun kan i hmuh poah cun kan i kap ne ko lai kan i kap ko ne lai ti aw kan i kah hau ko ti bak si ko le cu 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 kha tluk bak ṭa far te ai daw bak ko mi zong kha atu ahcun i hmuh bak ahcun ai kap ding dirhmun kha an phan le taksa cun u le nau sinak thi le sa khan cun an i daw tuk ko te asinain hi cu dirhmun cu kan phan kan uknak phung system kha atu kan dohmi si caah khan le cucaah cun hopoh kha ti a ṭha lei kap khin thil i hmuh piak i ruah piak kan hau i i dothlennak ah anmah an si khawh tawk an ṭang cio ko i palh sualnak le ningcang lo deuh i ruah pak lo pi thil tong khi um kho nunnak thap mi si tikah van thi colh dingmi dirhmun ah kan cun nunnak paoh hna khan a ningcang lo van cawl caan zong kha um men kho ko le cun khi bantuk zong khi kau deuh kan khua kan ruah hna a hau i cucaah cun lungrual ṭanrual nak hi teinak deuh a si ko caah khan biafak tuk chim zong hi bantuk zawn ah cun hrial khawh zong khi zuam hna usih law kanmah vaurawng zong nih biafak pi kan chim caan um cu tangka kan thawh khawh nak hnga ding si ahcun mi cheukhat kan daithlang tuk lawmlam le hi um thiam lo bak kan i tuah lo khan cun tangka kan thawh duh lo ruang khan bia hi fak taktak kan chim tawn hi zong hi kan duhmi si lo kan chim duhmi si lo asinain Thazaang kan chuah khawh deuh nak hnga ding ah kan van timi ka si le asinain i rem lonak bantuk i hmuh thiam lonak ding bantuk i va si khomi bia hi cu a si khawh chung hrial khawh deuh zuam hna usih ti kha ka lung um bia te ka van tenh ta duh. Keimah li ka pen tu zan caan ah putet a rak kan telpi khom putet cung zong kan i lawm. Cucun a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nan dihlak cung zong ah khan thazaang i pek cio si. Tunai Pu Thawng van chimmi kha a hmaan bak mi si. Atu media hi ralhrang lei pawl hi an sivang tuk tu hin Facebook le YouTube mang he cati thazaang kan i pek mi an thinhang taktak zeiti hmanh an kan tuah kho lo le kanmah lei tu hi lungning khin kan i ṭanpi ve hna lo le view na hi kan tlawm deuh le si van ṭang deuh chinchin u law atu moral war bak kan doh hau tu ah hin atu ahcun biatak deuh van ṭang u sila a ken kip ah hin kan ralkap hna teinak hi thantan thlainak khin het chet share cio hna usih ṭangrual ṭang taktak u sila mah khi hrim nih khin ralkap lei moral khi an lung a donghter hna an hnabei dongh a donghter hna le kha khan anmah le an hmun cio khan a a si kho bak ti lo tiin a lin rak un thluahmah ding len khi hriam a rak chia thluahmah ding mi dirhmun khi an phan cang i atu ni zan i comment hi bantuk lei comment a thiam ngaimi nih an van comment mi pakhat cu ralkap hna hi atu hi an thazaang hi 12.5% a zor cang a ti le hi ralkap thazaang hi hi hnu 12.5% a zor khawh rih si an cun amah pur in a pur cang lai ti thingkung te hna a awl ciami kan tuk ceumau i zeimawzat te kan van tuk i a pur bantuk khin atu ralhrang hna dirhmun hi ka tawmpa te mipi kan van ṭhawn deuh ahhin cun amah pur a pur dingmi dirhmun kan phan cang. Cu tluk cun a nai cang. Tam tuk ka kan hau ti lo hi pi tlawmpal te van ṭhawn deuh ahhin cun anmah pur pi khin an pur cang lai. Cucun a nai tuk cang. Cucaah cun van ṭang rual ko hna usih ti hi ka van ka lung bia ka van chim ta duh. Pu Thawng chim ding neih ti lo cun Pu Van kut ah donghnak khar ding caan ka van piak cang la. Eh, siseh, update pakhat te ka van tuah ta la le. Mah cu vialte van sakola chim ding cu ka nei ti lo. Ka pu Alex hin a rak lut mi tuan sung a ca tial maw a bal maw a tial ning tein ka van rel ko la. Tuan sung vial V A I L D sil ti tuan sung vial dollar zan hi kha kha pu Alex hin hong lut ku beng hau si kan lawm Tuan sung vel na ti maw? Oh. V A I L. Tuan sung vel si dawh si nan. A tial ning te si ko. Okay zong hi kan Fungcung Belhar khua mu Fungcung sinin tu kha dollar 100 donghnak kharnak ah mu rak lut than. Kan i lawm tuk kut van beng ta rih hna usih mu. Kha si ahcun si Pu Ṭhet hi a hung lut kho ti lo le a ruah zia rak kan thiam u. Thaizan hi Pu Khua Uk Lian nih dam te mah cun a rak kan ṭhutpi te lai. Le cucu Pu Van nangmah donghnak khar ding van sawm. Hello, siselaw. Tuzan caan ah a kan zohtu Vaurawng tlang a hong ṭhumi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A donghnak bik ah Bawipa sinah kan caan tlamtling tein a kan hmantertu a si caah a sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Vancung khua um Jehovah kan Pathian, na dawtnak thawngin vawlei killi ummi kannih Chin miphun kan dihlak Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih na kan hruai i atu zong kan miphun nih kan tuar harsatnak ruangah vaurawng tlang in kan au. A hram in a dongh tiang nangmah nih na kan umpi caah na min kan in thangṭhat. Tuzan caan ah hi kan dothlennak ah kan himnak dingah Chinram a himnak ding le zalong tein mah tein khuakhan lairelnak kan neih khawhnak ding caah Bawipa nangmah na biakinn thiang ah Bawipa lunglawm te le hnangam le dai tein kan in thangṭhat khawhnak ding caah tiin Bawipa chawva a ron chuahmi vialte an dihlak cungah Bawipa nangmah nih thluachuahnak ron pe ko hna tiah kan nawl. Bawipa kan hram a dongh tiang a kan vengtu na si caah na min thangṭhat bu in thihnak a tei tho ṭhan Jesuh na min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Bye bye law. Bye bye law. Thaizing kan tong ṭhan hna lai.